bago po yan. 40. Mahalaga po ini. 40 man po ini. Yes, So mga yes. aldaw ni ini bago ang kuyan madeklara na malinig ang sarong tawo. Ali kay itong sa mga helang man kay itong mga panahon na ito. Aha. Kaya nako-quarantine sila sa loob ng 40 dias. Mm. Pero anyway, ini pong Pentecostes na ini, pakalis kay itong ang buhay liwat ni Jesus. Ito ng experience na kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Ning pakalis ki 50 tao ay 50 aldaw. Aha. Itong kapanuan kan promesa nin kagurangnan ta kan banggi po siya na bago siya pinagsaluhiban asin dinakop nagadan sa krus. Opo. Asin nabuhay liwat siyempre. Aha. Sabi niya sa mga disipulo, kadakol niya akong gustong ipaliwanag sa indo, pero naipanindo kayang marisibi ini. Pero pag abot ka ni Espiritu Santo na ipapadara ko sa indo, bubuksan niya sa inyong mga isip, asin sindaan maiba sa indo sa pagpadagos kan misyon na iwawalat ko sa indo. Opo. So ito po ang promesang ito nin kagurangnan, mautob, digdi sa ikaswinkwintang aldaw, pakatapos, sigun sa tradisyon kan simbahan, ini pong 50 aldaw na kaya ini po Pentecostes. Ining Pentecostes na ini ang gustong sabihin 50 days 50. after the resurrection of Christ. We would experience the fullness of the the Blessed Trinity, asin man itong so pagkamundag kan simbahan. Tadigdi ito nga ni po na kita nagsasabi ko niyan, padagos ang misyon, ining misyon na ini nagpuon kan pagdatong kan Espiritu Santo, paghilig kan Espiritu Santo, kan aldaw kan Pentecostes Ayun. sa inot na mga grupo o komunidad nin mga Kristiyano. Opo. Ito mga apostoles, si Santa Maria kaibanan, asin ito mga disipulos na Aha. kaibanin da. Kahit ito baga tabi si Sir Ami, sa elementary gabi ko turuan kan ano yan, so, sa anong subject mail. Basta so, garo, catechism, na so mga, may nagluwas na nito, nagari mga fire, Tongues of fire. Tongues of fire. sa mga, duman naghilig, duman sa mga apostol, mga apostoles. So pag abot ka ni Spirit, tama ito pa, Bishop Nagari, nagkaigwa nga kidi ba ibang pagtaram? Iyo po. So, ang Okay. speaking in So, tongues gift na ito, pick-up po, gift iyo ito. po. Amunyan po sa mga charismatic groups especially, Opo. ini pong regalong ini kan pagtaram sa manlain-lain na dila. Oho. Iyo po yan sabi nila, sa mga gifts ni Espiritu Santo in the moment of prayer. And that exactly happened duman sa enot na aldaw kan Pentecostes. Kan I sa pagbalangibog na see. kan ipinaliwanag na kan mga apostolis nata ini tanadangog kan mga tao so gari nga naghagubuhob so kuyan naglinog ito nga ni so kalayo na experience yan ninda duman sa laog pero Oo. pag tiripo na duman sa mga tao ano nga nangyari diyan ano nangyari pag una nga ni kandiba buro yung inita na kaya Baka nakainom mo niya yun mga... nakainom ito Oo. sabi ninda duman pero kan magtaram na sinda ito sabi ninda nagtataram mo yan mga tao ini nasasabutan tanya kitang yan ng mga taga Porto, sa asin Grecia, ito asin Asia, sa satuyang sa diring lingwahe, nasasabutan tanpig sasabi, kaining mga taong ining mga taga Galilea. Oo. So iyo po itong big sabi ni ng tongues of fire, speaking in tongues, nagdinibo Oo. ng mga boses, bunga kan presensya kan Espiritu Santo. Grabe, nagigirabo kan mga aruga. Kung mangyari kan sa tuya, ano daw, anong gibunta, ano tabi Sister Ami, ano? Igwa baga po kita kayan, Brother Henry, sa mga Oo. charismatic. Iyo man ang ano? During the baptism baga, Oo. igwa kaya ng mga taong May pinagpatawang arong ka iyan. gift. Mhm. Okay, and naranduman ko sa CBCP kung taga ito, ano? BCBP. Oo, yeah, okay. So with that po, tabi Bishop, dili po kita sa, ano po yun na Holy Spirit, as in the Blessed Trinity. Yeah, ito Ano? sa pinakatema Inang pinakatema tangon niya. Ano po ang gusto tang ma-share sa nagdanangog tabi? Ang inot sa gabos po, makakapagtaram lang kita kay ning Espiritu Santo ngini kun inot i-recognize ta, i-reconocer ta niya to an naigwaning Dios. Yeah. Diyos, pero ining Diyos na ini, inot, kundi ay man ining titulong o ngaran na Ama, Arab taman na may Diyos siya ang kagilalang kagabos, siya ang makapangyarihan na nagtataunin kusog sa sato, ni Opo. buhay, araw kayan. Oh. As in yun ni ang Diyos na namidbidan, kan mga Hebreyo, kan banwan ni Israel, kan ang mahal na Diyos, magpamidbid siya sa inda, sa paagi inot sa gabos, kay Abraham, itong inot na kan personal na magpamidbid ang Diyos sa tao. Sigun sa tradisyon niya to. Dahil ta kay to, ang Diyos kay to namimidbidan sana sa mga manlain-lain na mga simbolo sa kahoy, sa bulan, sa liwanag, kanaldaw, araw kayan. Pero itong magtaram ang Diyos mismo sa tao,
Except itong kuyan, mga Greek god sa mythology. Opo. Pero that is the Greek mythology. Pero sa tunay na pagmidbid niya to, kining pagkapahayagan o itong pigaapod natong revelation, God revealed Himself in a very personal way for the very first time in human history kay Abraham. Kaya nga ni po si Abraham ang pigmimidbid na ama kang kadakol naman nalaylay ng relihiyon. Oo. Ang Ayan. mga Hudiyo, ang Muslim, kitang mga Kristiyano. So anyway, pero ining ang namidbidan ninda itong Diyos sa Diyos as Diyos da ipapakidistinguish ng Ama as inaki. Sagkod na duminatong ang kapanuan kan panahon na inaapod niya to na kung sain ipinangaki ang aki kan Diyos sa paagi ni Santa Maria. Asin iyo ini an deng iba kundi si Jesucristo ang bugtong na aki kan Diyos na ipinapahayag ta. Kung siring kung si aki, Iya po. then ang Diyos Ama. Aha. Iyo ining relasyon na inidigdi. Pero ining aking ini, bago siya naging tawong arog sa sato, na imidbita sa ngaran ni Jesucristo, aki na siya kan Diyos duman sa kamurawayan, bago pa nagpuon ang mga panahon, in eternity, in other words, because God is eternal, no beginning, no end. Yaon na siya duman, asin sa relasyon kan Diyos, sa iyang pagka-Diyos. Iyo ini, yaon duman itong relasyon niya sa iyang aki, sa iyo na dahil iba kundi, itong pigmimidbitan na naging tao na apod tayo sa Kristo. Opo. Pero this is an eternal union of love because we say that God is love. And so there must be an object of that love. And that object of His love is the Son. Now, but the Son has the capacity kung He was being eternally loved by the Father, then He also is loving the Father eternally. Ining relationship na ini, ining mutuality ini kan pagkaminuotan, nagbunga ini sa Espiritu Santo. Kaya iyo po ini ang iyo ini ang nagsusugpon sa pagkaminuotan kan Diyos Ama, asin aki, na duman ini po sa eternity. Again, if I may just clarify this na this is something na we recognize maski sa simbahan sa tuyang pagtubod na ini sarong misteryo. Misteryo. Dahil basta-basta maipapaliwanag Iyo, ini ano? complete. Oo. Narumduman ko nga ni pwedeng may sarong ko yan, padi na naging obispo nga ni da, sabi, duman sa mga estudyante niya, yun to ang pigtutok do sa teolohiya na manungod ini sa, ining manungod sa ang Trinity, de Trinitate, sabi nga niya. Ano nga, pagparahurunan ta digdi, misteryo nga ini, natin pagparairiwanan ta. Hindi kikitang padumanan ka, dito misteryo nga niya. Pero, sabi niya, kaya po ang taman giliraray niya masabutan ni, asin sasabutan tangani po ini, sa paginin, sarong, sa mga imahen na o mga images na pwedeng masabutan kan kuyan kan isip nin tao. Opo. Ikaw po din nagigirumduman akong sarong ini famosong istorya ini, and I'm sure even our listeners and audience would remember itong istorya ni San Agustin. Si San Agustin po sa mga pinakaimportanteng santo na nagtukdo manungod kay ining misteryo kan ang Santissima Trinidad na ini. Sa kadipisilan nga ni Diapo kung paano niya ini ipapaliwanag ining relasyon ka nama asin aki asin espiritu. Adi naglakaw-lakaw siya duman sa kuyan sa baybayon kan dagat. Okay. Asin may nahiling siya duman na sarong aki na madalagan duman sa dagat may daralarang sarong sadit na shell. Madalagan duman tayo siyang ginibumbubun digdi. Opo. Piglalawag niya sa tubig kan dagat duman sa bubon. Okay. Madalagan na naman siya sa dagat. Makasarok yung tubig. Sagod, kaya na-obserba nito ni San Agustin, sabi nga, ano niya, anong pigigibo mo? Piglalawag ko ngayon ng tubig kan dagat, tigdi nga sa bubo na ginibo ko. Sabi nga, di mo ngayon magigibot, imposible nga yan. Anong nga, dakulaon nga yan dagat, paano mo ilog niya? Human nga, ang pigigibo mong, pigihinguan mo masabutan ng misteryo kan Santissima Trinidad, dakulaon nga yung misteryo inisiring kan dagat. Iyan nga yung utak mo nga, garusan ng sadit na bubon, di mo nga paghinguahon yan na masabutan mo sa kompletong paagi. Magpakumbaba ka ngaya, asin duman, mahihiling mo ang misteryong ini. So, sa an attitude ta po digdi sa misteryong ini is bako to solve it as if a problem na sa mathematics, ikaw kitang problema, kundi sarong misteryo na akunta na may pagtubod. Asin, ang paagi kayang po, yung precisamente, itong regalo kan Espiritu Santo. Dahil sa relasyon ka na maasin kan aki, nagbunga ini, pagkaminuotan ninda, ang pagpatinao-tauhan, this is an eternal giving of each other na kaipuan igwaning bunga. As in bunga iniwan Espiritu Santo na gusto nindang ihiras. Pag-abot kan panahon na mautsin daon na
Bako sanang magmaot kundi dinesisyon na ninda na lalangon ang tao tanganing maging kahiras kan buhay ninda ining Trinitarian life na ini which is eternal, full of love, peace, fulfillment, and happiness. So, pero kay Puan, siyempre dahil nga ni sa dayuton ang bubun kan isip ni Yes, tao, yes. kay Puan luhay-luhayon ini asin ini ginibo niya sa paaginin kan kasaysayan ng tao. Si Abraham namidbidan na nama, ipinamidbid kan amaan sa iyang aki pagabot kang kapanuan kan panahon namidbidan ta ining Hesukristo asin duman sa paagi ni Hesukristo inot ibinalik kita kan Dios sa iya dahil ta nagtalikod nga ni kita hulikan sa tong kasalan. Si Jesus naging paratubos niya to hulikan misteryo Pascual so pagpagadan niya sa krus saro na naman na misteryo natatama pagadan ang Dios then nasa na siya nagpatagdo kid dugo Yes, sinabi niya yes. pinarpara ko na sa inyong makasalan okay na yan misteryo na naman yan na siguro sa sarong panahon sa sabuton tama yan pagabot kan Semana Santa po yung Opo. yan na nato bangon tang misteryo pero ngunyan nakan mabuhay na liwat si Jesus asin suminakat sa langit nagbalik na duman sa kamurawayan kan sayang ama pagkatapos siya itong gibuhon, pag-abot kan kapanahonan, nasa tuyang minibidbid na iyo ang Pentecostes, ipinadara niya, siring kan sa iyang ipinangako, ang Espiritu Santo kan sa iyang ama, asin kan sa iyang sadiring pagka-Diyos. So, iyo po ini ang gift kan Pentecost na ngunyan, ang Espiritu Santo. Iyo ini ang ikatulong persona kan Santissima Trinidad. Sarong Diyos, alagad tulong sa pagka-persona. Bakong tulong Diyos, manlain-lain na persona. Saro sa ng Diyos. So we do not talk of God as a different, as Father and different God. Yeah. Saro sa na pong Diyos. Iyan ang misteryo na pigtutukdo as ini pinapahayagan sa tong simbahan. So iyo po ini ang relationship kan Espiritu Santo sa Ama, sa Opo. asin sa Aki. Magkakaigo po ini ning particular na expression na sa buhay kan simbahan dahil yung ani po ini siguro masunod ng paghurupurupan ko paano ini presente ngunyan sa simbahan kung ang Diyos Ama naging presente sa gabos ng paglinalang niya ang Diyos Aki naging nagdigdi naglakaw sa kinabanan ni sa pirang taon 33 na taon Opo. susundon ang tradisyon kan simbahan asin pagkatapos kan misyon niya suminakat na siya sa langit sain malaog ang Espiritu Santo. Yes. Yan ang masunod. Yes. Okay. So mga tugang sa muyang pagbabalik, ano ang role tabi Sister Ami, di ba? Ano ang role kang Holy Spirit sa tuyang simbahan? Iyan ang ipapaliwanag ni Bishop Tabi. Iyo tabi. Ta para mas maintindihan ta. Ako medyo habang si Bishop nagataram ka sa bago, nag-imagine man ako, iyan na the Father, the Son, and the Holy Spirit. Muna nga ni, may sarong text di ko, diyan na po sa pagkatapos kan may paliwanag mi, ang hapot kan sa tuyang paradangog, tungkol sa sign of the cross, Padre. Oo, okay. So, sa muyang pagbabalik po with Bishop Joel and Bishop Bong Bailon and Sister Ami Bolinas, mga tugang, ang iba pang mga istorya, digi po sa tuyang programa. Alas 3:34 na. Ang oras hatod sa Indokang Unilab, Alagang Tunay, Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear
Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Para hayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inigo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Convincing. Sa tuya mga tugang na programa. Pero di po ko mag-handle. Masimbag po ni Bishop Bong ansa indong hapon. Bako pa akong masimbag. Yo. Okay. Si Sir Ami, ano po ang sa tuyang kana? Sunod na i-discuss and ihapon tatabi kay Bishop Joel. Ang second part po ng sa tuyang pag-ururon iyo ang kung ano ang role kang Holy Spirit sa simbahan tango yan. Yes. Yes. Opo. Sige tabi, Bishop Bong, para po sa nagdinangog mo na. Ibo, sabi tangani po kasubago, ipinadarakan ama ang sayang bugtong na aking si Yesu Kristo namid bidanta sa ngaran ni Jesus naging taong aron sa sato taygo siya ning particular na misyon. Bako lang po na ipamidbid niya nga ni ang sayang ama na kayto namidbida na Diyos pero Diyos na makuri.
Diyos na pinagkakatakutan. Yes. Day nga ni masambit an sa iyang ngaran. Kulang ko nito, sabi nga ni, an sisay man makahiling sa ko, magagadan. Oo, oo. Kan si Moises mismo, narumduman ta nagsabi, pwede kong mahiling an sa imong lalawgon. That if there was anything that was most wonderful about this man Moses, it was that when he finally discovered na ang tunay na kaugmahan, itong mahiling ang pandok kan Diyos. Yes, Pakulang yes. itong so physical face siguro, kundi so gusto niya sabihin, mahalaw ako sa misteryo mo. Mm. Anyway, sabi kang kagurang nan, iyo nga ya, ipapahiling ko sa imo, pero anday mo ako mahihiling sa sakuyang pagkakwenta. Others, magagadan ka, magagadon at sumas itong takot, kundi overwhelm siyang maray kan misteryong iti. Talagang, Oo. hindi mo na kaya itong katotohanan na ito. Kaya nga hindi pa sa tupig tataong mo yan, misteryo pa sa napo. Tadi tayo ni kaya. Sa dayuto nun sa tuyang bubon. Anyway, may misyon si Jesus. Ang ikaduang misyon niya po, ito nga ning tubuson kita dahil nauripon kita kang kasalan. Kaya nga ni we call him a redeemer. Our redeemer. Para tubos. Tinubos niya kita sa kasalan, huli kan sa iyang misteryo pascual na paghuhurup-hurupan ta sa maabot na Semana Santa. Pero kan, yung nga ni po ito, kan matapos na sa misyon niya, aram niya, dahil patapos sa talagang misyon na padagos na pagbabago kang kinaban. Sa good ining kinaban na ini, maging maninigo giraray sa iyang ama sa kamurawayan. So, ano ang ginibo niya? Nagwalat siya ning sarong komunidad na inapod niyang simbahan. Opo. Iyon na ini itong mga inot, so grupo kan mga apostoles na pinili niya, saro garing nawara, pero nasalidahan kan inot na komunidad din mga paratubod, asin itong inot na komunidad na ito na nag-ako kan mensahe ni Jesus, tinawad niya nin kapangyarihan sa paagi kay itong balaog kan Espiritu Santo. Sabi tangani po kasubago na ini yung ang Espiritong ipinangako ini ni Jesus kan banggi bago siya dinakop asin nagadan. Dayta nga hindi pa nindo kaya nga ining gabos na sasabiyon ko. Pero pag abot ka ni Espiritu Santo na sa kung ipapadara, Opo. yeah, I think that is in John 16, verse 13, yung kan ipapadara niya ang banal na Espiritu. So, nangyari po ini sa Pentecost. Kaya importante po ining ang Espiritu Santong ini dahil ta igwa kita ning misyon bilang simbahan, bilang mga miyembro kan mga parasunod ni Kristo, itong komunidad na winalatan niya kan misyon na padagos niya tong ibabalangibog inot sa gabos ang mensahe kan pagkamot kan sayang ama, that God is a loving Father, that as a creator He shared everything with us, na bako ini sa dirihon ta kung ihiras ta sa kada saro. Kaya nga ni dayta pwedeng sabiyo na rugaring ko ini, ako ini sa kuya ini, rauton ko ini kun muya ko, dahil sinang pakilabot. Inkargado lang po ita. Opo. We are all stewards of everything that God gave us. So yan ang gustong ipagirumdum sa to ni Jesus, as in ipinamidbid niyaan sa iyang ama na mamumuton, pagpatawad, mahirakon. Kaya maski kita nagkakasala, yaon si dyan sa pagpatawad asin pag-ako sa satuya. Ikadua mga tugang, ining message na ini, bakulang ini para sa sato. Kaipuhan tayo ining hira sa kinaban. Yan. Kaya duman man sa Ebanghelyo ni San Mateo, sabi ni Jesus bago siya nagsuminakat sa langit, go to all the nations, to the entire world, baptizing everyone in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tangani niyang mabago, maging mga kaptang irarikan sa tuyang kan sa kuyang ama. So iyo po ini, asin iyo ini ang simbahan. Ang komunidad na namundag kan aldaw kan Pentecostes. Kaya po ining siselebraron niya to sa nori nga po ito ate Ami. 23. May 23 kan 23. May May. 23. Oh. Yeah, sa Sunday kan Pentecostes. Iyo po ini kaya sabi ta, this is the birthday of the church. Namundag ang simbahan ni. Asin ang simbahan na ini igwaning misyon na ipadagos ang misyon na iwinalat sa to ni Jesus na i-transform ining kinaaban na ini gibuhon liwat na maninigo. Ibalik itong original na reality kan linalang na ini duman sa as if it was in Eden, itong sa garden kan Eden na ito. Kung sa nagkasala so tawo, binalik ito. Tas sabi ta nga ni si Jesus is the new Adam, Mary is the new Eve. Kita ang bagong linalang. We are the new creation. Iyo ini ang sa tuyang misyon mo niyan. Kaya ipapadagos ta sa tabang kan Espiritu Santo. Iyo po ini kaya tinaon ni Jesus ining Espiritong ini. Sabi mga ni po Enrique Sabago, nakan aldaw na ito, tuminog dun siya garong dilang kalayo because in the Hebraic tradition, God was a fire. Kan magluwas sinda ang mga Israelita sa pagkauripon sa Ehipto, paglakaw ninda duman sa lantad, pagkaaga
sarong hariging panganoron, pagkabanggi, kalayo, Kalayo. ang nagigiya sa inda. So, iyo ito ang Espiritu Santo. Iyo na ito ang mga signs, sinyalis ito kan presensya kan Espiritu kan Diyos sa inda. Kaya, saro po yan sa mga magayuno na ko yan, imahin kan Espiritu ang dilang kalayo. Kaya iyo kaya nga ni the fire of the Holy Spirit. Siyempre, when you are on fire, dahil ka namutan ka, namumuot ka, dahil nakamati ka ng kapatawadan, you are on fire, and that is the Spirit of God, and this is supposed to be the thing that we bring to our lives. Yeah. Ang kalayo kan Espiritu Santo na pwede kitang magtara, masin masabutan. Dahil po itong data man dapat i-interpretar itong speaking in tongues na ito na ang mataram kita literally. Ang gustong sabihin po, maski sa ka magduman, and iyo ini, and speaking in tongues ka mga Pilipinong OFWs ta. Iyo ano? Sa ibang Iyo nasyon, mananggan ano? nadadangog kan mga taong pinaglilingkudan ninda, ang balaog kan mensahe, kan misyon, kan simbahan. Because by the witness of their lives, by the simple service that they give, ini ang compassion ninda sa mga aking pinaglilingkudan ninda. Pero ang mga istorya nadangog ta, na ining mga taong ini, maski ba kung mga Katoliko, nakamati nin pagbabago, huli kan testigo kan mga Katoliko. Yes. Iyo po ito ni speaking in tongues, na pigsasabi, that we can speak the language of men and yet deliver to them the good news of Jesus Christ. So iyo po yan ang papel ngunyan kan Espiritu Santo sa sato. Kaya kay puhan, mamidbidan ta ining espiritong ini. Unfortunately, yun ini ang problema tango niya. Dita mamidbidan basta-basta. Sabi nga ni po, kansarong ko yan, teologo, ini nga ang problema kan simbahan. Nagpahayag nga nin, Diyos Ama, Diyos Aki, asin sarong salampati. Iyo bagan, imahita kan Espiritu Santo, Salampating puti. Salampati po yan. Dahil kan bunyag ni Jesus, duman pagkatapos na bunyagan siya ni Juan duman sa Jordan. Sabi naman kan siya nagpapamibi, may panganoro nagsabing, ika ang namumuton kong aki. Asin huminilig ang Espiritu Santo, siring sa sarong salampati. Asin tuminog doon kay Jesus. So ito pong, because di man nila ma-describe kung ano itong Espiritu gani, paano mo ma-describe. Kaya the best way to describe it is like a dove. Because again, the dove is the symbol of new life duman sa istorya ni Noe. Duman sa ark na ito. Kan sinugo niya itong dove na ito na kuyan, na may daradarang olive branch ito. So, iyo man po ini itong dove na ini, kan Espiritu, the assurance of God's presence in our life. And this dove is no other than the Holy Spirit. So dito ipaglimiti po sa salampati. That's kay kakulangan tangani po nin simbolo sa kakupusantan kan sa tuyang sa diri na ma-describe kung paano ining espiritu ini kaputan ta. So we use the image of a dove. But he is more than a dove. He is more than fire. He is ruah. That's the original Hebrew word for spirit. Ano pong ruah? Hinangos, paros. Ayun. Magigirunduman ito. So sabi ni Jesus kay Nicodemus, ang bangging ito, the wind blows where it wills. Di mong niya aram kung siya hali, kung siya paduman, pero mo na yaon yan dyan. Aron nga kayan, ang espiritu kan mahal na Diyos, kan sa kuyang ama, ang espiritu na naghihiro sa satuyang simbahan ko niya. Di mo aram kung siya hali, kung siya maduman, kaya kay puwan, maging sensitibo kita sa pagdangog, kung saan kita ginigiyahan kan espiritu, pasiring digli, pasiring duman. Kaya padagos ang misyon. Pero ang misyon na ini, nasa tuyang lalakawan, kay puan padagos ng paghurup-hurupan. Kaya kung ganili sa diocese ta, ikaw kita ning Diocesan Pastoral Assembly. May Diocesan Synods kita. Kay puan maghurup-hurup kita, pasahin ang paros, pasiring ng mahabagat, pamihan. Bakit madalagan kang paros, ha? Tapag sinalungat mo, minsan alam kung makusugan paros, yes. hindi mo pwedeng kontrol. Di po yan, ang Espiritu Santo. Manlain-lain ang imahin, pero what I'm trying to say is, he is very important sa buhay kan simbahan. Tama-tama, Bishop. Di mo siya nahiling, pero nafe-feel mo siya. Di ba? Kung sa ikumparar sa sarong klase ng paros. Sa paros, so, meaning po, tama daw po na, ngaya, kitang mga tao, sa pagigibot ta, without us knowing na, posibleng guided ka kang Holy Spirit. Is that correct, Tabi Bishop? Tama po yan. Tama. And
Gustong kwenon talang, sundan talang itong sabi ni Jesus. Opo. By their fruits, you shall know them. Oh. Kaya di man kita masabi, halingin ni sa Espiritu Santo, di mo nahiling. O kaya, Iya sa baga. kanata, di mo Oo. nahiling. Pero pag bunga, karatan man sa naparan sa pinagduman na, di mo man ito masasabi nga sa Espiritu Santo. Oo. Espiritu kan Diyos, Mm. matanos, marhay, Mm. totoo, Oo. bakong utik, bakong fake. Yeah. Yan. Kaya Yeah. kung nabubuhay kita sa kautikan, di tayo pwede makasabi na yaw na ni Espiritu sa sako. Mhm. Kung an sa imong pagkakapwataw, so nakakaraot sa relasyon mo sa iba, pigdadaog-daog mo, pigduduhagi mo, di ba? Di mo man yung masasabing hali sa Espiritu. Oo. Espiritong suplon, ito bigyan sabi ta. Espiritu kan karatan. Yeah. Dahil Oo. ta Espiritu man yan, di ta man nahiling. Iyo po Ang ano. demonyo. Actually po, yan bisa pansarong hapot kan texter ta. Iyan na spirit that tabi, Holy Spirit na pigasapit is the so Holy Spirit mismo, so karahayan. Pero nga niya po, may mga evil spirit man or bad spirit. Iyo po. Ano data ang hiling taga ito? Sabi ka sa rotang texter ka sa bago. Totoo po yan. Mm. Sa po sa kapinunan, Oo. yan ang Yes. nakadaog May sa evil tao. spirit talaga. Tinugutan, paano po? Mm. Iman ang gusto kay po, magpuon kita sa kapinunan. Oo. Kan linalang kan Diyos ang tao. O bago Mm. pa ngayon, kan maglalang ang Diyos. Ang gabos na mga linalang niya, Oo. ang aning mabuhay ini, tinawan niya ng kapasidad for self-preservation. Aha. Mga sira. Yeah. Pag nakahiling ka yan, durlag tulos, matago sa irarong kang gapo, Mm. or igwasin ng mga defenses. So, poison, Oo. araw ka kayan, kung ano-ano dyan ang pangontra, tingo, Mm. kuko, yan, mga pangontra yan. Or even itong mga kuyan, mga predators, agila, tigre, Yeah. leon, araw ka. In order to preserve, but it is for self-preservation. It is not for anger. An anger, yaon sa sato. Mhm. Kita naman sa na kaya. Pero anyway, pag sabi ko po digdi, kan pagpuon, tangani magpadagos ang linalang kan Diyos, He gave all these animals the capacity to preserve their lives. Oo. Oo. But that leads to selfishness. Pang makasadiri ito eh. Kuya nito. Kaya lang, di taman ito pagsabi na makasadiri an ayam na ini o Oh. manurig na ini, Oh. preserve niya sa iyang sadiri. Mm. Dahil, although igwa ni mga moments na itong mga magurang kan sa mga chimpanzees baga, mga orangutan, they manifest the tender loving care sa mga aki ninda. Kaya. But beyond that, these are merely pagkaputang instincts, natural instincts kan mga hayop. Aha. Pero kan maglalang po ang Diyos kan tawo, igwa siya ning tinaong espesyal na regalo sa sato. Mm. Bako lang capacity to preserve ourselves. Tayaon pa manggirari sa to ang kuyan. Igwa kita ni mga defenses, minadulag kita sa kalayo, araw Yes. kuyan, di kita minabasta lugto sa tubig kung Yes. nararom. Correct. Igwa kita ning basic and fundamental instinctive Mm. desire to preserve life. Mm. But there is another gift that God gave us, freedom. Iyon. Na dahil yan itinao sa mga Freedom. hayop. And because of this freedom, it gave us free will Mhm. to choose between right and wrong, Mm. good and evil. To the point na maski Diyos, pwede tang talikudan. Yes. Yes. So Oo. iyaon dyan po malaog ang espiritu na kontraryo sa espiritu kan Diyos. Mhm. Dahil ta ini yung espiritong kontraryo sa kan mahal na Diyos, ini precisamente itong espiritu na inaapot ng Lucifer. Itong anghel na tinawan nin Diyos din kapangyarihan, kaya nga ni Lucifer ang ngaran niya, Aha. dahil siya, he was the light bearer of God. Oh. Siya so nagdadara kan liwanag, pero naging makasadiri siya kan sinabi niyang, non serviam, I will not serve. Na dai siya kuan ba kung araw kim San Miguel na Nagsanumpa. nagsunod sa kagurangnan. Iyo ini ang grupo. Kaya ini yung ining anghel na ini, iyo ini ang anghel nin kadikluman, iyo ini ang espiritu nin karatan. Na napadagos na nagkukontra sa satuya, nagtatabang na butungon kita parayo sa Diyos. Yeah. Iyo po ini ang mga evil spirits na pigsasabi ta. Mhm. Dahil talang ko tulos image ang kuyenon itong mga evil spirits arrogant sa mga pigsabit ng taong lipod dyan, tambalos-los, mga dwinding araw kaya. Iba Iwan man. na nakulo niyan, medyo kadakol pong kaya. Ang pigturo ng tapo digdi, moral evil. Yes. Yes. Itong nagraraot sa satuyang dignidad bilang tao. Opo. Okay. Balikan ko tabi bisitics kasi mo para kumadangog ta. Sabi niya, pag nagsasign of the cross, pag nagsasign of the cross po kita baga, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Iya po. Is that daw, iyo po yun ang pigmiminta na Holy Trinity. Iyo po. Yes, Yung oo. po yan. Kaya kita Okay. nagpapayag, bako lang kitang in the name of God. Oo, iyo. Pigsabi ta asin
ginibuta ining tanda ning krus ta aram ta po na very central ang krus ni Jesucristo. As in sa pag-antanda ta kay ning banal na krus na ini, sinasabi ta na inaako tama na ining misteryo, itong pig-apot ng misteryo Pascual kung saan si Jesus nagadan sa krus as in nabuhay liwat. Opo. Kita po paglingawan, nagadan siya sa krus asin nabuhay sa liwat. Kung minsan matatapos lang kita sa pagkagadan, kaya pati ang sa Nalingawan sa pagkabuhay liwat. Pero pirmi Biyernes Santo, tadi kita nakamati o nagsisilibrar kan sa pagkabuhay liwat. Pero duman po sa sign of the cross na ito, we always say in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Opo. Sabi ka sa rong texter ta, ngunyang ko lang po naintindihan talaga iyam, pirang taong ko nang nadangog iyam buda nababasa, ngunyang ko na sabutan kimasyado. Tama po ang pagkaintindi ko, co-equal ang tulo. Co-equal ang tulo. Iyo po. Co-equal ang Bako tulo. lang po muna co-equal ang dahil mo po pag Garo bako. equal kapag separate po sindang Separate. Diyos. Sarong Diyos po yan sila. Saro. Sarong Diyos. Igual po siguro sa indang pagka-persona sa itong kuya nito because they are all the same as persons but Yeah. there is only one God. Oo. So iyo po ini precisely ang difficulty kan sa tuyang terminolohiya kan sa tuyang lingwahe na itong ang tendency na isipararon ta sinda na tulong Diyos. Pero Opo. kaya po, ang gusto ko sana sabihin, saro sana ang Diyos na sa itong pigtutubudan. Tulo ang persona kan Diyos Opo. na ini. Ang mission po sa church nato, buda kaming mga kaming mga laiko gusto ko gani, kaming mga laiko, pwede po bang sabihon na guided dapat kang Holy Spirit or guided kang mahal na Diyos? Di ko makuha ang punto kang hapat kayo ni. Ano Holy Spirit po, Diyos man, Yeah. kaya pwede Oh. man po say mo Either. pareho yan. Oh. But maybe ang kuya paano po ngunyan, kita po na yaon digding ngunyan sa kinaba na ini, naglalakaw bilang simbahan, we are guided by the Spirit because this is the age of the Spirit. Yun. The age of the Father, Yes. tapos na po, di ba kung pong tapos na, kundi itong pinaka nasa prenteras yan, kan lalangon niyang kinaban, Ito kan so panahon niya. inapod niya ang sayang tao na maging magkaiwaning relasyon sa bilang Diyos. Oo. Tapos yung age man ni Jesus, itong kan siya nabuhay bilang arog sa sato, tao, human ito. And now, dahil ipinadarana ni Jesus ang sayang Espiritu sa sato, yes, iyo yes, yan ang yes. Diyos na presence sa tuya mo niya, the Holy Spirit. And precisely, this is the difficulty. We do not have a real concrete expression. Kita, Jesus, yaon yan so cross. Yes, Ang yes. Ama, yaon yan so langit, so daga, aram linalang niya ini. Pero yung Espiritu Santo, yung nga yan, paros. Yeah. O Yeah. salampati. Kaya, pero tama ka po, Diyos man yan, ang tabang ini kan mahal na Diyos sa to. Pero ining mahal na Diyos na ini sa sakuyang panahon, presente bilang Espiritu, Iyon. bilang banal na